Күрделі жөндеуден өткен Еврика гипермаркетінің ашылу салтанатына келгендердің бірі Жұлдыз Медеуова. Ол мерекелік шарада өзіне қажетті смартфонды тиімді бағада сатып алып қана қоймай, Зикр 001 автокөлігінің ұтыс ойына қатысуға да мүмкіндік алды. Бүгін Еврикаға келдік, жолдасым телефон алып атыр. Күшті атмосфера, ұнады бәрі. Ең байсыны сервисі мұқты, тек осы біздің Еврика ғой. Постоянно көшетін телефон аламыз, постоянно мен де жолдасымды бүкіл отбасымыз көшетін кеп аламыз. Өңірдегі ең ірі техника гипермаркетінің ашу салтанатында қонақтар викториналар мен квесттерге қатысып көңіл сергітті. Сондай-ақ сатып алушылар түрлі тағамнан дәм татып, Вегас тобының орындауында жанды дауыстағы әнді тыңдады. Жөндеу жұмыстарынан кейін Еврика дүкені кеңейе түсті. Енді сатып алушылар үшін техниканың кең ассортименті ұсынылады. Еврика компаниясының тұтынушылары заманауи дизайн мен қолайлы атмосферада сауда жасай алады, дейді мамандар. Бұрын бізде 1,5 мың квадрат еді, қазір 3 мың квадрат болды. Соның арқасында біздің клиенттерімізді келетті ойлаймыз. Өйткені бұл жерде жаңадан ассортимент көтерілді, жаңадан витриндер қойылды, осының бәрі освещение өзгерді, соның барлығы жақсы жағынан ыңғайлы болады деп ойлаймын. Айта кетейік, Еврика компаниясында қысқа драйв науқаны жүріп жатыр. Барлық сатып алушылар Зикр 001 автокөлігінің ұтыс ойынына қатыса алады. Ол үшін 15-ші қаңтарға дейін 100 000 теңгеден басталатын соммаға тауар сатып алып, Еврика смарт қосымшасына тіркелсеңіз жеткілікті. Еврикамен ең жақсысын таңдаңыз.